Hamuna, marade hami. Dongan sahuta nami, tu bagas hita. Oke, oke, deal. Oke, oke, berdalan. Horas ma hamuna amangboru, masuk ma hamuna. Jalan dah. Maju, maju, maju. Maju terus. Maju, maju. Boru nami, boru nami. Horas. Horas, horas. Marga horas. Hutan Sioras. Ganteng, ganteng, cantik. Orang sama. Horas, horas. Biar lengket sih, kayak ada itu. Horas. Horas. Horas, horas, horas. Horas. Horas, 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 horas. Manduhai di paradatonta di bagasan paradaton on. Jala sai anggiat ma hita na manduhai ulaonta sadari on gabe denggan. Songon i ma nang cuaca asa tong ma mendukung hita gabe denggan mardalan saluhutna angka ulaon i. Dison raja nami. Langsung, langsung, langsung. Tidak, Pak. Langsung, Pak. Jadi, na dison hami, raja nami, pamoruonmuna, marga Sihombing Lumban Toruan, hubuat hami do sipanganon, baik, mata mata, baik, bagasan sadari on. Songon i pe sipanganon na hubuat hami on. Las ma rohamu raja nami laho manganhon on. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon i pe sipanganon na hupatupa hami, na hupasahat hami on naeng tu hamu. Sai ditambai Tuhanta ma pasu-pasuna. Hami na marampang, na martua Sigomgom pangisina on. Tung torop do haroromuna, gabe las sian rohanami. I ma di na naeng marsibuhabuhai hita, naeng mamboan i ma anakmuna na naeng gabe helanami, dohot borunami na naeng gabe parumaenmuna. Tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasupasu pardongansaripeon. Alani i on ma adat na parjolo na tapatupa, i ma adat marsibuhabuhai. Asa buha ma na uli, buha na denggan ditupa Debata pardenggan basa i ulaonta di bagasan sadari on, sian na mamulai sahat tu na mangujungi. Amangboru, buat hami dison dengke sitiotio, asa tio mamuat inumonta di bagasan sadari on, dengke simudurudur, rap udur hita tu dolok tu toruan, di na mangulahon ulaonta hita masiaminaminan hita songon lampak ni gaol, masitungkolan hita songon suhat di robean. Jala dengke sahat, sahat ma na uli, sahat na denggan di ulaonta sadari on, saut na tasangkapi, jala saut na sinangkapan ni anakhonta. Sititi sigompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia dengke na hupasahat hami on amangboru, sai godang ma na pinasuna. Horas ma hita, tajalang ma.